Ça va. باش نعرفوا برك، انت ما رحتش مع وفاق سطيف في السفرية تاعهم تاع الكونغو بسبب اصابه اللي تعرضت لها. يعني واش عندك يعني juste؟ Ouais, ça fait mercredi passé avant le match تاع la coupe وانا blessé. تبليسيت في وسط l'entraînement، ما قدرتش نكمل. Du coup حبست carrément باش نشوف. درت l'échographie، بانت لي بلي عندي les deux tendons تاعي enflammés، وعطاني طبيب l'arrêt et tout. هضرت مع الطبيب تاع l'équipe nationale. Du coup راني من بديت les soins من الحد لهنا، بالحد وانا من الحد وانا هنا soigné. Donc شحال عندك دوكا راحة؟ هو par écrit كتب 21 jours، ودوك على حساب les contrôles، ça reste toujours على حساب les contrôles. Donc نستنى انايا اليوم مور les soins نعاود l'échographie ويقول لي وقتاش نزيد نكمل. Premièrement معليش اصابه تاعي في سطيف parce que ال staff médical كان حيديبلاسي الكونغو، du coup ما كاش وين نسواني. Alors j'ai préféré نجي لهنا نسواني، نسويفي les soins تاعي لهنا. Même y a ال médecin تاع l'équipe nationale qui travaille ici. Du coup راني نسويفي هنا. Bien sûr دوك احنا مازلنا نلعبوا في tartan وتلعب des souliers professionnels، mais ماشي تاع tartan، تاع terrain gazonné. Du coup يبقى toujours هاد problème تاع les tendons، les genoux. Les tartans هادو هما اللي خلوك تتبليسا souvent parce que ما كاش renforcement في ال terrain، t'as toujours شغل حاجة يابسة لي تابوي عليها. الحمد لله هم قايمين اكثر من اللازم كاع. Bon انا ماشي حاجة grave باش نروح حتى للسبيطار هنا في CNMS. ان شاء الله نبرا vite fait ان شاء الله. Justement سمعت بها انا هاد الهضرة، شغل ça m'a étonné كيفاش un joueur professionnel يسوق ال moto. وين؟ في سطيف، ما قالش في Alger، قال في سطيف. Mais je vois pas، انا نطيح بال moto ما يصرى لي والو، ما نتجرح، ما نتقاسوا لي les tendons، impossible. En plus enflammés، ما كاش من هاد الاشاعة. انا ça fait presque 8 mois وانا في سطيف، ملي رحت وانا في المشاكل، à chaque fois يخرجوا عفسه جديدة. ما كاش واحد joueur جاب لي ربي ما يحبش يلعب match de coupe وين تكاليفيا demi-finale. انا لا غالب، جاتني في وسط l'entraînement، ما قدرتش، شغل لحقت وين c'est bon، المشية ما نقدرش نمشي، لازم نحبس sinon يتقطع، ça risque تاع يتقطعوا لي les tendons. Oui عيط لي et tout، قلت له بلي ما نقدرش نجي، و normalement هو يكون فهم الوضع تاعي بلي صح impossible نقدر نجي، لازم نسويفي les soins تاعي باش نبرا le plus tôt possible. Bien sûr كيما قلت لك، انا ماذا بيا نكون toujours prêt و toujours نلعب les matchs، مليحة ليا ومليحه لل club تاعنا. Mais لا غالب، انا لازم les soins هادو تاعي باش نبرا le plus tôt possible، parce que لو كان نقدر نلعب عليها ça va s'aggraver ومن بعد نولي في مشكل واحد اخر. Préfère نحبس 4 ولا 5 jours خير من شهرين. ان شاء الله نكون واجد ال match retour تاع ال Champions League، وان شاء الله نديرو le tout pour le tout باش نفرحوا الشعب تاع الجزائري و les supporters تاع سطيف ان شاء الله. دوك جاب لي ربي les joueurs كاع جدد، شغل لازم الوقت باش هذا يعرف هذا joueur، l'adaptation تاع les joueurs. ان شاء الله من الفوق العام الجاي تكون عندنا une bonne équipe. La preuve عندنا كاع les joueurs باسمهم، كاع des bons joueurs. ان شاء الله نديروا اليد في اليد و العام الجاي نديروا تكون عندنا une bonne équipe. انا في اتحاد حراش كان عندي problème، ما كنتش خالص 6 mois، وكي كان l'ex-président كنت نتفاهم معاه وكاع كنا متفاهمين وكاع. من بعد جا ال président جديد هذايا، شغل نعيط ما يرفدليش، يقول لي رواح نجي، ما كان والو. شغل نقدر نقول تلعبوا بيا، ما automatiquement واش دير نتايا؟ عندي des principes. انايا ديبوزيت في litige، وحاجه ما كنتش حابها parce que انا الحراش هي شغل اللي بنت فيها ومع les entraîneurs et tout. ديبوزيت في litige وربحت، ديت la libération تاعي. ولا غير تشوف كي تجي تشوف les supporters هكذاك، وكاين des joueurs تاني الله يبارك كاع ولاد فاميليا. ولا غير شيء مؤسف كي تشوف الحراش équipe كبيرة كيما هادي يجوز عليها هاد la période، هاد la mauvaise période. ان شاء الله نتمناو كاع les équipes، ماشي غير الحراش، نولو encore plus professionnels على من رانا، وان شاء الله تجي شركة كبيرة تمولها الحراش ان شاء الله. ان شاء الله انا d'ici une semaine نكون بريت ان شاء الله و ça va s'améliorer la blessure تاعي. ماذا بيا كيما قلت لك نكون toujours prêt les matchs تاع l'équipe nationale ولا تاع ال club. هذا الشيء ماشي bien sûr جميع ال joueurs يحب يشارك في les Jeux olympiques ولا la Coupe du monde ولا peu importe n'importe quel tournoi هكذا. Bien sûr حنا هذا الشيء يزيد يحفزنا باش نخدموا beaucoup plus physiquement ولا tactiquement، باش نكونسونطريو beaucoup plus على البرازيل. والحمد لله عندنا un bon groupe، un bon staff technique، عندنا derrière nous le président de la fédération algérienne اللي نشكروه بزاف على واش هو يدير les sacrifices على جالنا. ان شاء الله حنا نزيدو نفرحوا كاع الشعب الجزائري ونفرحوا la fédération algérienne في les JO ان شاء الله. Non، هادو soi-disant des journalistes qui راهم يكتبوا هاد les trucs هادو. انايا ما عندي حتى مشكل الحمد لله. لا مع المدرب ولا مع لا مع المدرب لا مع رئيس الاتحاديه، الحمد لله. Au contraire، on est toujours près l'un de l'autre. C'est vrai كي تجي تشوف après 36 ans d'absence في les Jeux olympiques ومن بعد تكاليفيا، تجيب la qualification historique هذه، جميع ال joueurs يجي يعاوننا في les JO مرحبا به. هذا الشيء يزيد يعاوننا beaucoup plus. خاصة ولكن القانون تاع الفيفا يمنع، c'est pas une date FIFA JO، يعني باش يجي لاعب كبير يلعب في الدورة شي صعيب. حنا ماذا بينا يجي لاعب كبير يعاوننا هكذا باش ندو l'expérience عليه ثاني. انت كان ثاني حديث على مشاكل في محور الدفاع، هل تشوف باللي المنتخب الاولمبي عنده نقص في هذا المنصب ولا المشكلة بعيدة؟ Non، الحمد لله حنا عندنا كيما قلت لك عندنا un bon groupe، كاع les joueurs ils sont bons، je vois pas زعما manque ولا. Bien sûr نطمح ان شاء الله نكون في المنتخب الاول، بصح هادشي يجي لازم travail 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 et après كاين staff technique يديسيدي باش يجيب un joueur. ان شاء الله انا ندير ال possible تاعي، pourquoi pas جميع ال joueurs يحب يلعب في l'équipe A تاع المنتخب تاعو. Bien sûr قاعد قادر يمد ال plus خاطش تربى معانا، كان معنا في l'académie و même لعب معنا des matchs amicaux، même لعب la qualification، يعاوننا bien sûr. رامي بن صابين يعاوننا بزاف، ماذا بينا يجي معانا. كاين زوج، كاين حليش وبوقرة. لا classe بزاف في ال jeu تاعهم، calme، يخرجوا اللعب. واحد كيما حليش كان يجي يدعمكم يعني في ال JO يعني. Bien sûr، ça fait plaisir. Bon، انا كانوا عندي des contacts جاوني في الميركاتو كي لعبنا في السينيغال، mais j'ai préféré نكمل l'année هنايا ومن بعد نخمم بعقلي مور les JO. ما معنا les JO، ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله تكون كاينه امكانية باش تروح. امكانية ان شاء الله، pourquoi pas. Bien sûr فرصة لكاع les joueurs اللي معايا ولا اللي ما رايحين يلعبوا les Jeux olympiques. نحنا معروف هاد le genre de compétition بلي يجوا كاع les recruteurs تاع باش يشوفوا les joueurs. ان شاء الله حنا ماذا بينا كاع les joueurs olympiques يروحوا يحترفوا في l'Europe ان شاء الله. Bien sûr حنا عندنا de bonnes équipes هنا في l'Algérie، عندنا de bonnes équipes هنا في l'Algérie، même كاين l'MCO ثاني اللي حيلعبوا، عندهم un bon groupe، عندهم une bonne équipe، de bons éléments، même الموب ثاني ووفاق سطيف حنا l'équipe تاعنا. ما عندكم خبره يعني. كاين des joueurs اللي عندهم خبره وكاين les joueurs internationaux معنا ثاني اللي لاعبين déjà في l'Afrique. Je pense que هادشي يزيد شغل des points forts لينا beaucoup plus القدام في la Ligue des champions هذه ان شاء الله. رانا جايين بالعقل، الفرق الجزائرية جاية بالعقل. انا نشوفوا une amélioration par rapport les années passées. ان شاء الله منا وجاي ان شاء الله on va dominer ال football africain ان شاء الله. محترف حقيقة déjà à la base حنا يقولوا لنا on est des locaux, on n'est pas des professionnels, donc مازال ما لحقناش ال professionnalisme تاع الصح. كي نخرجوا l'Europe نولوا des professionnels. Donc ça veut dire Donc هادشي هو يبين non حنا ما تاثرش فينا parce que كل واحد، كل joueur يعرف القيمة تاعو. و même je pense في ال tournoi اللي درناه في السنغال بينا joueurs locaux واش يسوا. Non, دوك نفهمك، les joueurs اللي يلعبوا في اوروبا كاع دايرين la base. هنا les joueurs تاعنا les Algériens, les joueurs algériens, la majorité ماشي دايرين la base parce que علاش؟ كاع les équipes يبازيو على l'équipe A تاعهم. Donc les jeunes شغل sont souvent ماشي لاتين بهم، y a pas les moyens, toujours y a un manque. هذه هي la différence بين un joueur algérien و un joueur européen اللي داير la base في l'Europe واللي داير في ça reste un avis. دوك انا ما نقدرش نقول لك يقدر يجي يلعب لهنا باش يندمج ولا لا لا. Non, les conditions في l'Afrique في السينيغال. Non, les conditions في l'Afrique حنا والفنا بها ثاني. كنا نلعبوا في ال championnat تاعنا في des fois نلعبوا 15، وكنا هذاك كنا نلعبوا في الصيف 15، donc c'est normal même تلعب في السينيغال et tout, à part كاين صح سخانه plus élevée, mais شغل توالف. Bien sûr يقول لك l'équipe اللي تبان tactiquement، وانا je pense كاع الناس قالوا لي بلي كنا tactiquement forts. مع هادشي يرجع للمدرب تاعنا اللي نشكروه على الخدمة اللي يقوم بها chaque jour، وراهو ساهر على des fois حنا نرقدو وهو ما يرقدش غير على جال tactique de jeu تاعنا، واللي عنده بزاف عنده des ambitions في les Jeux olympiques. ان شاء الله حنا نتمناو له التوفيق ونتمناو توفيق روحنا ان شاء الله. ان شاء الله, pourquoi pas, avec le travail. ان شاء الله، ان شاء الله كيما قلت لك كاع les joueurs olympiques يكونوا يروحوا يحترفوا كاع ان شاء الله. دكتور رقاب، يعني ماذا بك يعني توصف لنا الاصابة تاع رياض وشحال مده العلاج تاعو؟ C'est bon, c'est une blessure qui survient généralement, comme toutes les blessures qui surviennent chez les footballeurs, à savoir une tendinite, les deux tendons de l'Achille. Bon, c'est une lésion, d'après l'examen échographique, ماهيش vraiment grave ولا, mais elle nécessite un repos, bien sûr, un repos sportif, en plus des soins de la physio et de la kiné, un travail avec le kiné, selon un programme établi par le médecin spécialiste, les chefs, qui a évoqué le diagnostic. كاين des équipes وين يحبوا يلعبوا كيكونوا هكذا des blessures هكذا pareil يحسبوهم ساهلين، ويقول لك نلعبوا اللاعب رغم الاصابة ولا حاجه، يحبوا يلعبوهم blessés. Est-ce que تشوف هذا ماشي خطر على صحه؟ Bien sûr, c'est pour ça احنا on fait de la prévention et le traitement. D'abord, on commence toujours selon le grade à la lésion par un repos, c'est préconisé bien sûr. C'est pour éviter éventuellement la dégradation ou l'aggravation de la blessure تاعو. Donc لازم c'est nécessaire le repos bien sûr. En plus des soins, de la physio, des techniques de masso-kinésithérapie. واللي لازم l'athlète respecter un programme bien spécifique en termes de durée et de qualité de soins. Donc لازم يكمل هذا الاسبوع، ما نقدروش نخاطروا احنا بحياة اللاعب من اجل un objectif, c'est pas match ولا باش sinon comme ça on va aggraver le cas تاعو، تولي له une rupture، تولي له باش يتعالج في 3 سمانات، شهر، il reprend sa compétition et ça peut aller la rupture, ça peut aller حتى 6 mois de rééducation. العملية تاعها elle est compliquée et tout, donc il vaut bien prévenir que guérir. هذه هي l'idée تاع تاعك طبيب في هذا المركز الطب الرياضي. نعم. هل تشوف بلي هذا المركز يعني قادر يعالج اي اصابات تاع اللاعبين تاع المستوى العالي في كره القدم؟ إيه نعم, bien sûr, le matériel, enfin عندنا matériel suffisamment enfin sophistiqué pour la prise en charge, les soins, la rééducation, la remise en forme. La remise sur le terrain, réentraînement à l'effort, on a des tests d'évaluation pour la reprise. حنا كي جينا نعالجوا un athlète ولا pour le remettre sur le terrain، لازم كاين des tests à faire مع le kiné، كاين des examens à faire، كاين des examens poussés اللي راهم متوفرين على مستوى العالمي. عندنا des matériels ما شاء الله وكفاءات لاباس توفر على قادرين ياخذوا la décision n'importe quelle pathologie. نعم. راك تشوف بلي ثاني الجزائر يلزم لها مرفق يكون مستوى يكون مستوى مثال تاع اسبيطار في القضاء. C'est normal. مركز عندك صحيح. نقدروا نديروا مركز هذاك وحنا ولا pour bon le matériel، il va avec ثاني la formation تاع le personnel qualifié، les formations، les recyclages. تجيب عندك matériel sophistiqué ultra، je sais pas، وانت ما عندكش les compétences. Il faut avec، c'est un investissement في la personne humaine d'abord، في la personne humaine، في les médecins، في les kinés et tout، مع le matériel bien sûr. Il faut نقدروا نديروا، pourquoi pas.